Бүгүн Нам улууһун Арбын Бартыһаан нэһилиэктэригэр баар агрокластердары арыйдылар. Маныаха республика тыатын хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл политикатын министрэ Александр Артемьев туруоруллубут сорук туолбутун итиэннэ ыччат улахан суолталаах тус сыаллаах программаҕа киирэн тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанара тоҕоостооҕун тоһоҕолоон эттэ. Быйыл саҥа тутуллубут Арбын хотонугар сүүстэн тахса Бартыһааҥҥа быһа холоон 200 шегэ төбө ынах сүөһү кыстыыр. Маны тэҥэ республика үрдүнэн Чурапчы, Таатта, Мэҥэ Хаҥалас, Бүлүү улуустарыгар агрокластер тэтимнээхтик сайдар. Бэлиэтээн эттэххэ, эһиил тус соруктаах программаҕа киирэн хаһаайыстыба тэриммит дьон үлэлэрин тургутан көрүөхтэрэ. Уонна бу бастакы этабын биһиги аастыбыт. Аны эһиил кэлэн баччаларга бу кылаастыттан биһиги төһө үүтү ыытыбыт, төһө үбү-харчыны ыллыбыт, төһө эти туттардыбыт, оҥордубут диэн боппуруоска үлэлиэхпитин наада булаата биһиги ааҕа ааҕына хуоттана үбү-харчыны сөптөөхтүк туһана үөрэниэхпитин наада уонна манан тохтоон хаалбакка бу кылаас эмиэ кэҥиэн хайдыан наада. Ол аата кини үс сыл устата бэриллэр быраабылатыгар кини постепенно улаатыахтаах үлэһит илиититтэн саҕалаан сүөһэх сааныгар тиийэ оҥорор продукциятыгар. Онон бу кластер кэннигэ хайыннааны баҕар бэйэтэ производственный кооператив да курдук буолан эмиэ таххын сөп.